Bon dia minis. Kusa ki nhos sa ta ri nha kabesa? É ka nova moda nau. I nen ka sta dodu. Bon, talves ate ki N pode sta dodu. Pamodi dodu nunka seta ma es é dodu. Ó ki N ka papia nhos ta oia pamodi ki N sta si. Minis, kel vídiu li oji é pa tudu kes minis ki sa ta da pa artista, ki sa ta da pa kantoris ku kantoras. Minis dizumóla, óra ki nhos faze nhos múzika fedi, ka nhos manda-m pa N ben obi. Ka nhos manda-m tanbê pa N partilha na nha Facebook. Pamodi kuzê? Ker dizer, ami dja N dju tudu, N ta partilha ta ten prubléma é mi? Nau. Partilha na di bo ki bu ta ten prubléma bo. Kada kenha ki ten se prubléma dis merda ku se prubléma. Ta manda algen pa ben obi múzika fedi ki ora ki bu abri pa bu obi ha tantu fedi ki ta rapiau kabelu na kabesa. Minis, ken ki nase ku se don, nase ku se don. Agora ken ki ka ten don, ka nhos inventa don. Tristi go é ki nhos ka ten amigu. Pamodi kes amigu ki sa ta fla nhos, ah, e bo múzika bali pena, bu sta na bon kaminhu, é só inimigu. Pamodi kel bon kaminhu la, es debe splika nhos di ki kaminhu. Sta na bon kaminhu sin, na bon kaminhu di poi algen dodu ô surdu. I más tristi go é ora ki algen paga se bilheti pa ba odja un konsertu ki atxa nhos la ta rotxa ah N ta sta la tras xintadu sima mi ki é nha pikinoti hum Ora ki nhos subi palku ki nhos ta subi tudu bazofas ku bazofas pamodi nhos ki sa ta da pa artista nhos é senpri más bazofas ki kes ki é artista. Ta dau kel briu go di labanta pa bu rotxa na meiu di algen pode fika li frenti bu pode odja ora ki bo é pikinoti ma mi. Minis rotxa kriolu é prubulema. Ó ku ta txiga frenti bu ta txiga soris ta basa. Ó ku txiga frenti kes abri boka go kes kanta la ki prubulema ta panha-bu. Pamodi bu ten ki ta torna rotxa pa ba xinta na bu lugar. Rotxa kriolu un bes ta pasa. Ago rotxa kriolu dos bes prubulema ten. Bu ten ki ta fika la pa bu obi ses porkaria di musika ti ki kaba. Minhas, sa N da nhos un konsedju, si nhos kre ser artista, nhos pode ser artista sin, sen gasta dinheru. Pamodi nhos é gasta dinheru. Pa nhos ta djunta dinheru 3, 4 mes, ha? Pa nhos tra CD ku DVD, pa nhos pô na kaxoti, pa nhos pô na kantu kaza bo ka ta kunpradu. Ha? Un avantaji so ki nhos ten é ki nhos pode panha-l, nhos faze-l kadera ku moxi pa algen xinta. Minhas, envês di nhos gasta dinheru na kel nosenteza li, Bu ta ser artista di otu manera i sen gasta nun tiston. Gosi, serveja ia toma mundu. Sai na rua bu kata tampu garafa serveja. Fral, bu infia, bu faze kular, bu bende. Sai na rua, kata simenti mangi. Abril na meiu, korkoti kes kuza ki sta di dentu, bu panha kel kaska, bu konpo-l, bu faze-l sinzeru, bu bende. Minis ten un monti manera di ser artista. Agora si bu sta obisekadu na ser artista di múzika, ningen ka ta inpidi-u. Mas entra dentu bu kaza banhu, bu fitxa porta, bu kanta so pa bo, djis un mola. Nu ka kre obi. Kaba go nhos é un insultu nhos é un insultu pa nos tera pamodi gosi briu sa ta na nhos go di kanta so funaná ku batuku insultu pa nos tera bon kel ki N ta fla dja N ka fla ten un monti ki tinha gana fla ki ka ta fla pamodi es é so balenti sukundidu es ta spera pa bu fla dipos es ben skrebe dibaxu ah kel kuza li ten ki ta kaba kantu el ten ki ta kaba pamodi bu ka fla. É kes valenti ki sta na géra ta sta la ku gana dadu na rostu, ka ta mexe. Ó ku batadja pa es ka dadu na rostu la ki briu ta da-s go di faze kel balentaria. Ben, anda, ben, ben ta mostra-u, ben ta mostra-u, ben, ben bu ta odja-m. Pamodi? Pamodi bu sta la pa bu tadja. É kel-li. Es ta spera-m pa N pâpia, pa es kumsa ben pâpia. Bon, mi dja N pâpia. Dja sta bon. Si nhos kre ser artista, ten un monti manera di ser artista. Ka nhos ben kansa ningen kabesa ku nhos múzika di porkaria. Bon minis, sa pentia pamodi sa fai konpra, pamodi si N ba loja si, gentis ki a fazi konpra oji ka ta fazi konpra. Bon xa N dexa nhos divagar na mundu pa.